ngaphandle ngoba ndinxenexekile yakhutshelwa ngaphandle le ndoda yaselapho bantwana bakaThixo igazi layo lehla ehlintaba nasengamothi naseGiliyadi madoda ilizwe likaThixo safika izinja nasengamothi sayikhopha igazi layo bantwana bakaThixo afesekiseka ilizwe lithi bantwana bakaThixo apho lixeshwa khona igazi likanaBhothi lizaphathwa khona lelapho igazi itheni icwaka uyawuphi uThixo usabulilwele uThixo kula madabi ningawathethiyo bantwini atyanina nodwa zingeni ngoba kukho izinto ezityanina eningazithethiyo phakathi kwabantu ozoba nentloko uzithatha phakathi kwabantu kodwa intshawena lento ngaphakathi bantwana bakaThixo amanye amadaba wathi bantwana bakaThixo uthi andiyazi le nto ibuhlungu kangaka ndiyenze bantwini nento bendicabukela kangaka kodwa namhlanje ithi Gildazi yithani icwaka uyawuphi uThixo usabulilwela bantwana bakaThixo alilwele uThixo wadabi elithumeleza phansi kwabo alilwele uThixo athi mvumi yeyosligidi iphakathi kwamadabi andithandabuzisayo andibangela ukoyika bantwana bakaThixo athi uDavide xa ethetha ngalephi athi noma ndihamba emfuleni wethusa kufa andili koyika bubi ngoba unakwena intonga yakho umsimeleli wakho uyandithuthuzela bantwana bakaThixo andithuthuzela uThixo kula madabini walwayo kodwa ningani nabantu ngoba silwe thina nabantu silwa nemimoya engibawo bantwana bakaThixo silwa nemimoya andisikelele uThixo